J'aurais aimé écrire. Sébastien montait les marches 4 à 4 en sifflant et en soufflant un peu. Ça m'aurait amusé de reprendre maintenant les personnages d'il y a 10 ans, Sébastien et sa sœur Éléonore. Personnages de théâtre, bien sûr, mais d'un théâtre gai, le mien, et de les montrer fauchés, toujours gais, cyniques et pudiques, essayant en vain de se refaire à la Maurice Sacks dans un Paris désolé de sa propre médiocrité. Malheureusement, la médiocrité de Paris, où la mienne est devenue plus forte que mes envies follasses. Et j'essaie péniblement aujourd'hui de me rappeler quand et comment cela a commencé. Cela étant ce désaveu, cet ennui, ce profil détourné que m'inspire une existence qui jusqu'ici m'avait toujours séduite. Je crois que ce fut en 69, et je ne crois pas, hélas, que les événements de 68 y soient pour grand-chose. Ni l'âge. J'ai 35 ans, de bonnes dents, et si quelqu'un me plaît, généralement ça marche encore. Seulement j'en ai plus envie. J'aimerais aimer, et même souffrir, et même trembler au téléphone. Mais en tout cas, ça ne marche plus. Je ne sais même pas si je vais montrer ces pages à mon éditeur. C'est pas de la littérature. C'est pas une vraie confession, c'est quelqu'une qui tape à la machine parce qu'elle a peur d'elle-même, et de la machine, et des matins, et des soirs, etc. Et des autres. C'est pas beau, la peur. C'est même honteux, je la connaissais pas. Voilà tout. Mais ce tout est terrifiant. Je suis pas la seule en mon cas, en ce printemps 71 à Paris. Je n'entends, je ne vois que des gens indécis, effrayés. Peut-être la mort rôde-t-elle autour de nous et nous la pressentons. Et nous sommes malheureux pour rien. Car enfin, c'est pas là le problème. La mort, je parle pas de la maladie. La mort, je la vois de velours, gantée, noire, et en tout cas irrémédiable, absolue. Or, l'absolu me manque, comme à 15 ans. Et malheureusement, j'ai connu assez les plaisirs de la vie pour que cette notion d'absolu ne puisse relever chez moi que d'une marche arrière, d'une faiblesse, que je m'échine à vouloir provisoire, par orgueil sans doute, et encore une fois par effroi. Ma mort, c'est le moindre mal, mais l'épouvante des choses, cette violence perpétuelle partout, ces malentendus, cette colère justifiée si souvent, cette solitude, cette impression d'accélération vers un désastre, ces jeunes gens qui déjà ne supportent plus en eux cette idée de perdre un jour leur jeunesse, et ces gens mûrs qui eux refusent de vieillir de toute leur force depuis 3 ans et se débattent, et les femmes qui veulent être égales aux hommes, et les bons arguments, la bonne foi de certains et le grotesque inexorable des autres, humains quand même et soumis au même Dieu qu'ils veulent renier, le seul, le temps. Mais qui dit Proust? Et la folle vie. Je l'ai toujours considérée comme une bête féroce, follement maternelle, nous jetant là sur cette planète qui ne semble même plus, ô dernier affront, être la seule. Et quand je dis affront, je pense affront. Car la seule vie, la seule pensée, la seule musique, la seule histoire était à nous après tout. Et s'il y en avait d'autres? Et si notre mère, la vie, cette menteuse adultère, avait d'autres enfants ailleurs? Quand l'homme, celui d'Apollo, se jette dans l'espace, ce n'est pas pour trouver son frère, j'en suis persuadé. C'est pour vérifier qu'il n'en a pas, et que ces malheureux 70 ans qu'il a à vivre sont à lui seul. Il suffit d'ailleurs de voir la tête présumée des Martiens. Pourquoi seraient-ils laids et petits, les Martiens? Parce que nous sommes jaloux. Et puis, il n'y a pas d'herbe sur la Lune, si? Non, elle est à nous, l'herbe. Et toute cette bonne terre si nationaliste, si épouvantée, se rassure et s'entre-déchire aussitôt gaiement, s'arrachant l'herbe de la bouche ou se l'arrosant de sang en un même mouvement également absurde. Et tous ces crétins qui s'occupent du peuple, qui parlent du peuple, avec quelle touchante maladresse dans leur redingote de gauche, épuisante à la fin dans ce souci qu'elle nous donne, à nous qui haïssons la droite, de les défendre, d'empêcher qu'un fou furieux n'en fasse vraiment de cette misérable redingote une loque impossible à mettre. Le peuple. Ne pas savoir que ce mot même est injurieux, qu'il y a un homme, plus une femme, plus un enfant, plus un homme, etc., que chacun est distinct en tout, y compris dans ses revendications profondes.
Je parlais donc de la vie au lieu de parler de Sébastien Van Milhem, aristocrate suédois fort gai et fort désespéré. Mais qu'en sais-je? Il peut revenir et je parlerai de ses affaires. C'est mon métier. J'écris, j'aime ça. Et j'en vis fort bien. À mon sens, la vie, avec son côté animal femelle, attrape certains de ses petits par le cou pour les promener, comme font les chattes, ou alors par les reins. Et dans cette position déséquilibrée, cherchant la chute comme un repos, se trouve nombre de nos contemporains. Ou par une patte, et oublions les fous d'amour, les pris au piège, les grands malades et quelques poètes. Oublions-les. Oh, c'est d'ailleurs idiot. Je n'oublierai jamais la poésie. J'ai jamais aimé que ça. Et j'ai jamais su en faire. Et cependant, j'aurais vite fait même d'évoquer l'odeur de l'herbe et de jeter un panier de ces herbes séchées, odorantes, dans ce roman cynique au détour d'un chapitre. Maintenant que j'en suis réduite à cela, nommé, car l'odeur de l'herbe, quand je m'y allonge, que j'y pose mon visage, je suis à présent obligé de me la nommer. Voici, madame, l'odeur de l'herbe. Et la mer, cette folle mer, je dois aussi la présenter à mon corps. C'est ta grande amie, la mer. Il la reconnaît, mais ne bondit pas vers elle. Je suis une mère douce qui promène à Vichy un enfant hargneux, son propre corps. Dis bonjour à madame Dupont, qui était si gentille lors de sa cure l'année dernière avec toi. Et l'enfant hargneux refuse, jusqu'à l'odeur de l'amour parfois et de ses sortilèges qu'il refuse. Et mes yeux se détournent, horrifiés de ces belles réclames en couleur dans les journaux, où des mers transparentes se frottent à des rochers rouges, où des plages s'alignent impeccables pour 1350 francs aller-retour. Oh, qu'ils y aillent, soupire mon corps fasciste, qu'ils y aillent tous ensemble, qu'ils aillent bronzer et s'amuser dans ces endroits qui furent si souvent ma raison de vivre, mon amour, ma proie. Qu'ils les gardent même. Vive les clubs méditerranéens, à bas la mer du même nom. Qu'elle s'ébatte avec ces jeunes cadres, ces vieux cadres, ces campeurs, la pauvre folle. Moi, je ne la chanterai plus, je l'oublierai. Et si par hasard j'y passe, un jour convenable, en avril par exemple, j'y tremperai un pied ou une main distraite, frileuse. Elle et moi, qui tant de fois. Quelle tristesse. C'est sans doute ça, vieillir. Ne plus reconnaître les siens.